Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o diálogu ho membru arte marsiais no arte rituais sira hotu, ho tema Pás, Estabilidade, Unidade no Garante Dezenvolvimentu Nasionál. Diálogu Xefe Estadu ho membru arte marsiais no arte rituais ne'e hala'o iha Palásiu Prezidénsia Bairru Pité, Dili, segunda-feira, loron 3 fulan Outubru tinan ne'e. Iha diálogu ne'e, Xefe Estadu husu ba arte marsiais no arte rituais sira atu tau prioridade liu ba estuda, lalika prioritiza arte marsiais no arte rituais sira. Xefe Estadu husu governu atu enkuadra di'ak foin-sa'e sira, no sira tenke sai modelu di'ak ba sosiedade sira. Iya. Entaun, sira halo servisu, entaun, nusá mak, por ezemplu, la halo programa ida ke mobiliza joven sira, halo grupu ida, bolu ita Peace Corps timorense ne'e. Peace Corps ne'e para servisu komunidade sira. Ba ajuda komunidade sira hamoos lixu, mas la'ós sira de'it mak hamoos lixu, sira mobiliza komunidade hamoos lixu. Plástiku barbarak iha laran ne'e. Sira rasik ajuda joven sira, komunidade, halo di'ak produsaun agríkola para autosufisiénsia aldeia i suku. Haree loke QEB, halo barrajen, ne'e, para kaptasaun udan-been, buat ne'e. I ne'e maka grupu voluntárius Japaun nian, Koreia nian, amerikanu nian, rai barak nian, sira halo ne'e iha. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, reafirma, tuir faktu, iha períodu taka arte marsiais, konflitus ka violénsia ne'ebé envolve membru arte marsiais hamutuk 100 resin rejistu iha KRAM. I depois ita haree katak konflitus ka violénsias ne'ebé akontese iha ita-nia rain, ita-nia Estadu hola medidas oioin atu oinsá maka regulariza di'ak liu arte marsiais. Iha pontu ida, iha momentu ida, Estadu nia hanoin katak atu kontrola di'ak liután situasaun iha rai-laran, ita taka tiha organizasaun arte marsiais. Medidas ida-ne'e de faktu ita emite duni, maibé akontese katak la konsege rezolve duni violénsias iha joven sira-nia leet, komunidade sira-nia leet. Pelu faktu, iha períodu ida ita taka ne'e, konflitus ka violénsias ne'ebé envolve membru arte marsiais durante períodu taka ne'e, ne'ebé rejistradu iha KRAM ne'e, 400 e tal akontesimentu ne'ebé rejistradu, la rejistradu ne'e, ita la hatene, inklui rai-laran, rai-liur. Envolve membrus arte marsiais ne'ebé mak halo konflitu, halo violénsias. Depois de ita hanoin katak medidas ida-ne'e, ita presiza buka fila fali, ita korrije medidas ida-ne'e, ita halo reabertura, loke fila fali. Ne'e mós sei iha nafatin violénsias. To'o agora, depois de rejistu, reabertura, besik tinan rua ona, ita iha 18 akontesimentus ne'ebé rejistu. Diálogu ne'e partisipa husi membru arte marsiais no arte rituais sira, prezidente husi arte marsiais no arte rituais sira hotu, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa ho membru PNTL sira, FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, no konvidadu sira. Reportajen Celeste de Jesus, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.